ជាគ្នាច្រើនពីរឿងការរក្សាសុខភាពផ្លូវកាយនិងសុខភាពផ្លូវចិត្តហ្នឹងណាបងចាដោយសារនោះយើងវាមានទាំងពីរវាមានទាំងកាយវាមានទាំងចិត្តហើយរោគហ្នឹងក៏វាមានច្រើនទាំងរោគផ្លូវកាយទាំងរោគផ្លូវចិត្តប៉ុន្តែសម្រាប់ពុទ្ធសាសនានេះមិនបានប្រាប់បង្ហាញពី ការព្យាបាលបច្ចេកទេសរោគផ្លូវកាយគេគាត់ប្រាប់ខ្លះៗឧទាហរណ៍ថាកុំឲ្យដើម្បីកុំឲ្យឈឺតើឡែអេរិយាបទទាំង4ហ្នឹងស្មើគ្នាដូចដើរឆ្លងគុយមែនណាបងចាណាកុំដេកយូរពេកកុំដើរហួសពេកកុំហាត់ប្រាណហួសពេកអាហ្នឹងក៏វានាំឲ្យគ្រោះថ្នាក់ដែរហាត់ប្រាណហាត់ប្រាណបើប្រសងមុនបិណ្ឌបាតអីចឹងទៅហើយ បរិភោគអាហារហ្នឹងក៏ឲ្យលមមប្រមាណហើយបរិភោគហ្នឹងឲ្យម៉ត់ល្អទៅទៀតណោះបើព្រះអង្គឲ្យពិខុហ្នឹងដើរចិញ្ក្រមដើរបិណ្ឌបាតដើម្បីជាការរោគចង្ហាន់ឆាន់ខ្លួនឯងផងមួយចំណុចទៀតហ្នឹងថាប្រោសសត្វផងហើយអ្នកស្រុកហ្នឹងបានបន់ផងមួយចំណុចទៀតគឺហាត់ប្រាណបែកញើសបែកញើសទៅវាធ្វើឲ្យសុខភាពល្អ ថែមទាំងសម័យព្រះហ្នឹងព្រះអង្គអនុញ្ញាតឲ្យភិក្ខុប្រើជាន្តាការៈមានន័យថាផ្ទះភ្លើងណាផ្ទះភ្លើងចូលទុកក្តៅបិញញើសខៀហ្មងអញ្ចឹងណាអាហ្នឹងជាចំណែកមួយដែលនាំឲ្យមានសុខភាពល្អដែរកាលនោះពេទ្យវាំងពេទ្យជីវកម្មផាត់ហ្នឹង ឃើញព្រះសង្ឃអាពាធច្រើនពេកក៏សូមអនុញ្ញាតឲ្យព្រះអង្គអនុញ្ញាតឲ្យកសាងផ្ទះភ្លើងចិន្តាការៈហ្នឹងយើងរងថ្ងៃហ្នឹងប្រហែលនឹងស្ទីមកន្លែងគេធ្វើឲ្យបែកញើសអីចឹងណាបញ្ជាក់កណាខ្ញុំកណាជាចង់ធ្វើនឹងមួយដើម្បីឲ្យព្រះសង្ឃមានសុខភាពល្អបើឥឡូវយើង ជជែកបន្តទៀតដោយសារមនុស្សយើងងងាយនឹងវាស្ត្រេសវាស្មុកស្មាញវាពិបាកចិត្តវាមួម៉ៅច្រើនណាបងចាណាហើយអ្នកខ្លះទៅដល់ពេលពិបាកចិត្តស្ត្រេសច្រើនការងាររឺក៏ថាមុខលបរទៅទូទាំងហ្នឹងវាមួម៉ៅរឿងច្រើនពេកពេលទៅណេនោះនេះផឹកចូលបាខេធីវីអីចឹងទៅឬថាវាបាត់ស្ត្រេសហ្នឹងជួបមិត្តភក្តិផឹកស៊ីទៅដូចវាបាត់មក មកពេលដែរអញ្ចឹងណាឯនោះអ្នកដើរលេងទៅរាំច្រៀងអីចឹងទៅវាធូរដែរប៉ុន្តែវាមានអីក្រៅពីនឹងឯងគុណចាស់ដែលថាអាចនាំឲ្យវាបានសុខណាព្រះអង្គក្នុងពុទ្ធសាសនានឹងមានវិធីសាស្ត្រអីអាចជួយរក្សាសុខភាពផ្លូវចិត្តនឹងឲ្យបានល្អកណាគុណចាស់និមន្ត ណាសូមនមស្ការចំពោះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសូមថ្វាយបង្គំព្រះរាជាគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ក្នុងសេចក្តីគោរពតាមជ្រាបបញ្ញាគូសភាពតាមសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាផងដែរសូមបំរើពុញ្ញញោមគ្រប់គ្នាទាំងអស់ក៏ដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់នៅក្នុងណាខណៈពេលនេះ ជាចំណុចមួយដែលញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទយើងសិក្សាបាទហ្នឹងហើយដោយរឿងរ៉ាវដែលលោកគ្រូលើកឡើងមកនេះវាជាចំណុចមួយដោយនៅក្នុងធម៌ព្រះអង្គសម្ដែងចំពោះមេកិនិយប្រៀមណាមេកិនិយប្រៀមហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងប្រៀបធៀប ការបំបត្តិទុករបៀបហ្នឹងគឺដូចជាបុគ្គលអេះល្មោះមានន័យថាការអេះល្មោះហ្នឹងវាស្រួលមែនព្រោះវាល្មោះស្រួលមែនប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីឈប់អេះទៅគឺវាក៏ហល់ក៏ហាយអាហ្នឹងដូចរបៀបបំបត្តិទុករបស់ញាតិញោមមួយចំនួនដែលថាមានការធ្វើការស្ត្រេសច្រើនទៅក៏ទៅ ស្វែងរកសេវាសុខភាពផឹកស្រាអីហ្នឹងអាហ្នឹងការបំបត្តិនៅសេចក្តីទុករបៀបហ្នឹងដូចជាការអេះល្មោះទេមានន័យថាវាមិនមែនជាថ្នាំស
sầm rap chia ba là sự cái tục nắng tại vì chỉ quan tại chỉ kia mà kia sưu pro cả ai nắng tại bản nọ tới cổ lịch bỏ bắt nơi gì đây tục đào trong ai tới cổ cái đau cả hai lần mình bị pro vì thi xa rồi biệt nắng mình đây thà mình bên kia rồi biết chia ba chủng ngữ gì đây tục từ tam lâu chật đang bàn thì nàng được nói ban không bệ thua nó vợ ông sầm đây thà về tôi tại dân chia ba là chủng ngữ rồi mò nâng bàn về vì xe chuyển cả miền đây thả chia ba là mò nâng ngồi chia bàn sầm khăn chuyển cả ấy là mò nâng và sân về dương quan tệ xoay như rô cả ca sầm bay để cả ấy nâng vẫn đang thấy cứ miền đây thả mà toạc còi mò dương nâng là mò tiệt này cái này là mò tiệt ấy trời ấy tiệt tới chụp ấy tới có tục tiệt này này đôi khi này là bay ở chia là mò nâng cứ về toạc tệ dương riêng phụ chất nâng ở sông ngọp hay ở sông bái miền đây thả chất sông ngọp tấn vì sông bái chân tập hợp xá vì chỉ chiên từ chô nông lộ banh lộ bàm ấy nâng từ tiệt cả nà bởi chất sông ngọp chất ọt miền cổng bò lập xin xê nâng chân bàn nhiệt nhôm phía chân của thư ca chân rồi ngày tới chất nông viên của hot cây của hot tờ chân vì đó là thì đây sọc nó ngọt bàn này đấy chứ đấy ở vị thi sắc sầm khăn muối cứ dân trời thu chặt ở ngọc thu chặt ở ngọc mấy phần trăm cái này càng như bự vun vun tăng lâm nọ lúc một tem nó vừa đương ra một tem tiết là ngọc mạch bán với miền về nàng từng cười thưa sầm thị miền cười nàng miền về nàng từng nề được phát sóng cái này đây vị thi sắc thu chặt ở ngọc không tin ấy cứ nhận nhôm pe về li mình sầm bô đôi bờ sông thấy bên đấy khăn ông cần nè nắng cứ miền đấy thả miền smart đấy là miền smart đấy smart ở đây nắng cứ thả chỉ cương cột cung rẻ xa chặt nắng ở ngọc nè cana bờ mình miền smart đấy thấy cứ thả sập hiệp cổng wall rồi bỏ chặt nắng về mình còn để cổng wall là tam cai đang thế cái ca nghe cai nó vui chơi nó bên đấy đó về chất nâng ổn miền smart đây nông ca cục cung tiết cứ rất đầy còn vòi khoảng tiền cái này smart đây nâng ấy kê cũng chả bờ dương dễ xuống đạp tới bờ sân chìm mình được bắt smart đấy cái hai đứa thằng mình được slot ấy nhận tay cái này bên là nông nấy nè thà vô smart đấy từ tạm đàm chất nâng à lấy smart đây nâng ấy kê cái này ở tạm đàm chất ấy ngọt nâng cũng chả và đây không tin ấy dường như tam bị xa thố thang sạch tệ cái này sạch tệ nó cứ chỉ cường lực đâm nó chật nặng nên đây là ta p để chật dương cùng vòn nó chia sập hiệp này chật cùng vòn nó vì hai đấy bạn chỉ việc cùng vòn chẳng cái này đang về tôi là miền sạch tệ nó tam đan cột cùng chật nặng và sân gì chật nặng khoai khoai chán miền đây thả mau cầm pí, ắt miên sạch tệ năng chỉ cần cột cung thôi ở chết năng việc ngọc à cầm wall xin xin năng mẫu bình, nè đấy chứ đấy, vì chơi thể vận đau từ ta mà quay đây chỉ riêng hô hai xin xin cho ra tới việc ắt bàn khung cung chết năng ở việc cùng chơi thể vận đau từ, cái này đấy chứ đấy, tham miên sạch tệ chỉ cần cột cung năng thôi ở chết năng việc nấu nong cài năng có mọi chơi thể vị chân đang cào, cái này chân có mọi việc chết năng vị chơi tập kịch là vừa là vì chúng ta đã khác tới đi thà kết bị rương ở tây tạc ca cả lo mà hơi sẽ đại khỏi mình cua thường chẳng sót mình cua dây chẳng sót mình cua sẽ nhẹ chật chẳng sót ở đây chẳng vừa một bạ chất vừa một bạ đệ xa đây nâng ta chẳng cua rương này cả lo còn ta hay hay chẳng vừa một bạ vừa tây chỉ ru nâng nông ở tây tạc ca từ bên và nẹ khá tiết một bạ chất hay khai lô viên trẻ tư tích đô viên trong tư tích kiểu hồ xí khá tư tích kiểu bao tư tích ở đây bọt chất tư tích kiểu mình xong lùi tư tích cô nó viên trẻ tư tích của quân nó viên trong tư đây là chắc việc phây khai ở vậy để cả lá nông hành hạ quân cái này chắc việc lịch luôn nơi nông về phải chụp bọn nó quyết định ở miền mà đây quý kết tập bận bị bà rõ chắc sẽ tệ mà ở đây nó tiền vô thì họ vì vừa là vì khang pế ơi rương là tay tạ cá rồi vừa phật tới chọc vì chọc tới hỏi vừa tôi chia đái của mình đang tạ cài mấy đây hay rương để cài không đồng là nạc cột nó dương
prăng ngày nắng á prăng ở pilat tập hiếp á hay ngày sai thì hướng ấy cát à nắng với chia rương hai phò là thở cả lại không ngày sai nhưng mình ai miên sầm mặt tập hiếp mà rồi phía rồi đồng bị cục cồn ngày sai mà đấy mới thế này vấn đề vậy thì dương ai cục cồn luôn dương bán cứ là nít phải chụp bằng này cùng bà đại bà đào ở chợ nắng vừa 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 khăn pì hay tất cả là chợ vừa vừa tới vừa sập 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 tới nẹt khá là hôn đó kia nhận đùa kia nhận đùa liệp nằm liệp nằm với khu thế nào đó sọc thiệp thực tiện là cái này nhưng à lúc miền sấy kéo thì mà đây rất có mà đây nó ăn chui dương ấy khá tiện mà cũng chả cái này mà đây nó chui tràn nè tràn nè mình còn để rương cũng vò cũng vài nâng mùi tế cứ ta rương xem tiết cả na bờ miền mà đây nó cứ ta ba nhà ham tràn chủng buộc nè cứ treo bình chọc nè treo bình chọc vì sao nhiệt nhôm sắc xa mưa bị nẹt bờ cột chuẩn nẹt bờ cột chuẩn cả na plex mà đây để mùi vị thì tí cứ ai nặng cột thạ nè ai cột thạ nẹt bờ xây tiết một tô còn chân nè cột chuẩn xây cộp của phê nâng cư thả trâu tệ miên mà đây nâng chỉ cường cộp cồn ôi bàn lọ chẳng nay chỉ vất ở bó dương cả đôi chân như thế này miền đây thả mà đây là bó dương ní mình miên tuôn này tí ấy từ cộp cồn rương à nà cuột rứ cổ cộp cồn rương à tay tạ thì miền đây thả mà đây cứ cá cộp cồn bê cầm bông ruột này nà bê cầm bông ruột này ôi thả thả nhận như ông khác rương kì chê oi mà mắt tăng bì bộ màn chân nằm muốn cả nà bảo ớt biên mà đấy oi à rương nâng nâu tam lông là hốt nâng à tam lông luôn chật luôn ai nâng nâng khơi cả tục nâng khơi chư xa nâng khơi có hôn cả hai chật nâng rương nông à tây tạ ca đầy bì còn lòng tơ hơi nâng bà dương kết bì cho xùm lê nâng ta mà mắt nâng về rồi luật bắt tư tăng bì bộ màn chân nằm vấn đề à chết nâng viên xong tục máu nâng viên ớt miên sở tệ cổ cổng bình luật vì ớt vì chết thể nâu lôn chật dơ ngày cả tục nâng nâng chân bành hà rồi biếp nâng cứ xin cái đây tục viên đọt nâng chật là hôn nâng ạ nâng ạ đấy chứ nấy bà xin chỉ miên sở tệ cổ cổng viên cổng áo viên nực khơi nâng ả rương chân chân miên đây thà bà sân chỉ nức hơn đấy có chia diêm của luật về của mọi nực tới chia diêm nó cả với đây là lo à pe cổng bung ro nơi nó bên đây thảo miên sẽ tệ cổng cổng pe cổng bung ro nơi đấy cho nên cơ thể chia chỉ vật đại sau bồng pro cái này bà sân chỉ miên rồi biệp nặng cái này nó quân của cha lấy máu nó rồi thả mê rốt vì miên tu mùi à cái này vẫn là pe thấy dương ọt khi báo ở thật kỳ chê thì chắc làm bất tức việc luật bạc ra cái này bất nợ đập bây dương vô ảnh đến một xăm á một xăm mà rương cái đại cái hai nó vừa căn thể đi tơ căn thể chờ anh tới hơi dương đi cái đại cái hai để xa rương cái thả ao cái chê bất nợ mình mùi chân nói chết chân rương lọ đá ủ tì hò thì dương khẳng được cũng trả lời thì dương bạc làm mà nhá ở thật dương bạc làm từ cùng sáu chắc là vừa đi thao vừa pleasure vừa xuống tới lên mà rồi sai xong cái lỗ mày cái nòng màu màu vì lớn về ai khổ thân á nó chẳng thì mấy đồng bây ở dưới to là tròn phẳng chẳng á chẳng nát cũng được phẳng dưới miền chặt khẳng chẳng là smart đấy nó miền tu là tí mũi cao nụm lực như thế này khẳng ai hay khẳng ta khẳng kế với cái đại luôn ai khẳng kế với cái tục luôn ai đó chẳng smart đấy nó hạ đôi thầy dương chuẩn phẳng chẳng thà ô anh ta phơi nắng phơi khó hay bữa thà dây bị phơi với stop với phơi stop bỏ cái hò mà dương mình ai từ tiết từ tiết với cụ thân nặng hay cụ thân nặng nắng về tình lý cả tốt ta khu này như ngay chẳng việc xong cùng cái nấy tiền smart đấy tiền bảy nhà vân vân chẳng smart đấy nắng về từ tốt thạc ôi cũng khăn kê ấy khăn tới vừa bỏ bạ luôn này à tụt thảo anh tự phơi nó khỏi phải phơi khăn nó ngắn quần chân á chân à hay đó là pì bảy nhà nó miền cà bị trà não khăn vừa ấy khăn tới bồ bạ đặc luôn ấy đại cả hai đặc luôn ấy cả tụt đặc luôn ấy chung cá nè nô mình tận đắng hóa mình đấy khăn tới à lô à là tới chung cá dễ khó từ biết chung cá dễ lơ luôn tới tiết đại khỏi miền ruộng để xa đây năng ngày anh nói mùi để mà đấy ai chui tụt cũng hàng bàn hết miền bình nhá chui bật thành từ lần tiền đó là miền ấy smart đấy ai chui bật thành tiền bàn này quân chả
ជួយបន្ថែមស្មារតីហ្នឹងគ្រូគណៈអធិបតីថាតើស្មារតីហ្នឹងវាអាចមានតួនាទីអីខ្លះជួយក្នុងជីវិតយើងដើម្បីឲ្យសុខភាពផ្លូវចិត្តយើងនឹងបានកាន់តែល្អទៅទៀតណាតែស្មារតីហ្នឹងសំខាន់ដោយលោកគ្រូលើកឡើងអញ្ចឹងបើយើងធ្វើដំណើរតាម ផ្លូវដែលខ្ញុំកណាធ្លាប់ជិះជាមួយតកងឡានអីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងពេលខ្លះអ្នកដែលជិះជាមួយគ្នាអីតាមផ្លូវស្របគ្នាអីហ្នឹងគាត់ជិះមកពីមុខពីងអីចឹងទៅស្រាប់តែអាគំនិតកើតឡើងឆេវមកភ្លាមហើយក៏ជេរប្រាវអីចឹងទៅបើសិនជាខ្ញុំកណាគិតវិញខ្ញុំកណាគិតថា អ្នកដែលបើកម៉ូតូមកពីមុខអីហ្នឹងក៏គាត់មិនចង់គ្រោះថ្នាក់ដែរណាមិនចង់គ្រោះថ្នាក់ទេមូលហេតុអីបានយាយអញ្ចឹងពីព្រោះមនុស្សយើងវាសុទ្ធតែស្រឡាញ់ជីវិតរៀងខ្លួនប៉ុន្តែហេតុដូចបានគាត់បើកឆេវមកអញ្ចឹងថាទីមួយវាអាចមកពីការអត់មានស្មារតីហ្នឹងតែម្ដងណាអត់មានស្មារតីវាតេកតោមនឹងអាការប្រមាទនឹងសំធ្វើប្រហែសនឹងទៅទៀតអាហ្នឹងដែលធ្វើឲ្យគាត់មកចាំងហ្នឹងប៉ុន្តែគោលការណ៍សំខាន់នេះដែលយើង ແລະវាជលជាមិនបានគ្រោះថ្នាក់ទៅហើយហើយក៏មិនគួរតែរលឹកដឹងតបស្កាត់ភ្លាមថាມັນចាំបាច់ជេតែវាគួរឲ្យអាណិតអ្នកនឹងទៅវិញតែគ្នាប្រុងតែនឹងគ្រោះថ្នាក់អញ្ចឹងអានឹងវាថាមានកំណត់គួរឲ្យអាណិតទៅវិញហ្នឹងហើយបើថាជិះបានក៏ជិះទៅដើម្បីញ៉ាំជីវិតនឹងឲ្យសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាដែរចំណុចហ្នឹងខ្ញុំកណារលឹកពាក្យមួយដែលព្រះអង្គសម្ដែងព្រះថា យោនិសោមនសិការៈការធ្វើទុកក្នុងចិត្តត្រូវទំនងគណៈតែបើថារឿងហ្នឹងវាមិនល្អទេដែលគេជិះមកឆេវពីមុខហ្នឹងវាតាមមនុស្សសាមញ្ញធម្មតាជេរប្រើបើថាហ្នឹងណាប៉ុន្តែដល់ពេលមានការចេះគិតត្រូវយោនិសោមនសិការៈហ្នឹងនិយាយឲ្យស្រួលទៅរបៀបគិតត្រូវរឿងហ្នឹងអាក្រក់ទេគេស្ដីឲ្យយើងទេអូហើយមិនខ្មែរណារៀនអញ្ចឹងអញ្ចឹងតាមពិត ពាក្យនឹងធ្វើឲ្យយើងឈឺចាប់ទេប៉ុន្តែពេលអ្នកដែលមានបញ្ញាយកអាពាក្យដែលគេជេឬក៏ប្រមាថនឹងទៅជាឱកាសមួយយើងអ្នកឯងហ៊ានប្រមាថខ្ញុំហ្មងចាំមើលខ្ញុំប្រឹងឲ្យមើលខ្ញុំប្រឹងឲ្យមើលឲ្យអ្នកឯងមើលថាខ្ញុំមិនមែនមិនកើតទេខ្ញុំកើតអញ្ចឹងអារឿងមិនល្អសោះប៉ុន្តែយោនិសោមនសិការៈអ្នកដែលចេះគិតអ្នកដែលប្រកែកគិតនឹងឆ្នៃឲ្យទៅជាកម្លាំងរុញយើងឲ្យប្រឹង ដើរខ្លាំងជាងមុនទៀតខ្ញុំចំណុចមិនបាញ់មិញទេព្រោះចាស់លើកមកនេះរឿងគេធ្វើអីមើលទៅមិនទំនងសោះប៉ុន្តែវាទៅជាការចិត្តអាណិតទៅវិញអញ្ចឹងវាផ្ទុយអំពីការខឹងហួរមកដៅហើយខ្ញុំកណាត់ធ្លាប់ជួបដូចគុណចាស់ខ្ញុំតែក៏ឆេវមកពីមុខអញ្ចឹងជួនកាលទៅកងឡានគ្នាទប់ចិត្តម្បានឯងទៅឆាប់ងាប់ហ្នឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងគណាតែអញ្ចឹងខ្ញុំកណាចេះនិយាយលេងតែអូលោកឯងលើកដៃបន់ ទៅដល់ផ្ទះហើយមានដៃមានជើងគ្រប់ទៅវិញជូនម៉ែមើលអានឹងមានពាក្យវិច័យកទេសមួយហ្នឹងគឺថាយោនិសោមនសិការៈប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញអយោនិសោមនសិការៈប្រែថាគិតខុសគិតអត់ត្រូវអារឿងជួនកាលរឿងខ្លះរឿងល្អសោះវាទៅជានាំឲ្យកើតអាក្រក់ដល់ចិត្តខ្លួនឯងឧទាហរណ៍ថាឃើញគេមានគេបានឃើញគេរស់ស៊ី ចំណាញ់ឃើញគេឡើងយួរខ្លាច់ឃើញគេឡើងសាក់វាគួរតែយើងនឹងសប្បាយចិត្តជាមួយគេមិនអញ្ចឹងណាយើងបានបនផងយើងបានមិត្តភាពផងប៉ុន្តែដល់អាអ្នកគិតខុសហ្នឹងអយោនិសោមនសិការៈគិតខុសហ្នឹងទៅជាថាហេលំមិនបានតែវាអញ្ចឹងវាគួរតែបានអញវិញហើយមិនក៏មេនឹងឲ្យតម្លើងប្រាក់ខែតែវាអញ្ចឹងមិនព្រមឡើងអញផងវាក្តៅក៏ហល់ក៏ហាយខ្លួនឯងវិញណាណាអាហ្នឹង อันนั้นจะน้อยมุ้ยได้แต่นอมเอาจัดนั่งเวียเวียนมีโรคได้นะอายุในสาวมันเนี่ยสการะการมันเจ็บฟื้นตกน้องจัดได้เตยตุ่มน้องหรือถ้าเนี่ยมนุษย์ได้อัดเจ็บกึศนะหรือก็กึศทอกนั่งแล้วเมียนไอเจ็บคุณจ้าดังใบจุยเอาจัดนั่งเวียนมีสกปรกหล่อขนาดนะนี่คือรูปประมวลมวยนะรูปประมวลสำรับเอา ចិត្តនឹងបានដែលសេចក្តីសុខហ្នឹងហើយរូបមន្តទី1គឺត្រូវមានស្មារតីណារួមជាមួយនឹងបញ្ញាហើយត្រូវមានយោនិសោមនសិការៈនឹងមួយទៀតដើម្បីជួយឲ្យចិត្តនឹងវាមានសុខភាពល្អតាមពិតយោនិសោមនសិការៈនេះក៏សំខាន់ដែរណាសំខាន់ណាស់សម្រាប់
chỉ vật này cả luôn nữa. Ta hay đấy bản dân trầm miên vô thì so mình đệ sĩ cả ra. Đôi để bản lực là một trào nhân thật. Cả nào bởi khóng với cái đau của hai cái nông chất luôn này. Việc tục, việc chư xa cái nông chất luôn này. Chúng cái là niệm một chi treo vì mục nóng cái hô tục bắt ở hai. Vì việc thua ở dương này cả tục luôn này. Nàng này. Được chứ bạn trâu miên xa ở đây trâu cục cồn ở về miên sau cổ phía lâu chất nó cứ đầm bay của mọi chất dân nó về ca tục này ngày ấy rương rau tổng ổn nó bờ sân chứ mình sắc xa bì rô bổ môn tổng ổn ấy cứ mình nghĩ vậy nè mình nghĩ đầm bay cục cồn thua ở chất dân nó bàn sự đầy sọc tỉ ấy bịa thả sọc mà mắt ý xong bây giờ niệm bằng chân của trâu ca sọc đấy hay niệm đại nâu nông lan tổng ổn niệm đại thuê đầm na tam lâu nó cứ mình miên để na trâu ca tục ấy sắp tại trâu ca sọc tổng ổn bạn còn để thay đời xa ca thuê bảo hay đời xa ca bảo mạt đang tới cổ về về chul chul tới rương tầng ngõ nằng rồi cho nên bạn treo miên mà đây chỉ rương cột cột chặt là bao nhiêu nó ở về miên nó sẽ đầy sọc nè sẽ đầy sọc đôi chỉ rương pre bạn để đại pre sám mạng sám put bảo ông su nó su thay cho bọn nè từ sơn na bọn ta chuyên là bọn nè được bẹp bẹp bọn ông xua thả cho bọn nè từ nào nó nè miền vị thị sai tụt tung như tụt tuôn chẳng mấy chỉ mui nè sọc nung cài nè ấy lột thả cho bọn nè tây nói kê chê nè ta nè cứ chẳng mấy nè bẹp bọn nè thả nhom cái nè nhom bọn nó từ cứ thả kê lõ chẳng anh nó cũng nứt đại bọc đại vô này sau mình nè sẽ cà nó cứ cứ thả nếu ta cứ thắc kê lõ chứ bị bướu kê còn ta chê nhom bọn kê ở bàn vây nhom bọn đòi bàn đài để kê cất lô cất thắc kê còn ta chê ta kê mình bàn vây nè với bọn xua thì cho bất kỳ vây nhé nhom bọn nếu ta cứ thắc kê lõ chứ bị bướu kê còn ta vây nhom bọn đòi bàn đài kê mình bán cột đòi đồng đầy nè ấy bàn bọn xua thì thà cho bất kê kê cột nè đòi đồng đầy lô thắc nếu ta lõ chứ nè sọc nếu ta lõ bướu kê mình bán vây nhom bọn đòi đồng bò ấy xua thế cho bất kỳ vay nhẹ đôi đồng bóng lột thả nếu ta kê lõ chứ vì bố kê mình bán và hai cái nhóm bóng đôi cầm bật ấy chứ lột xua thế thả cho bất kỳ và hai nhẹ đôi cầm bật nhóm bóng nếu ta kê thả kê lõ bố kê bán xâm lạp chì vật kê bán xâm lạp chì vật cho bất kỳ và đại chì vật nhé ấy bán lột thả xa mặt nạ ní cứ chìa nhẹ để thun tròn nơi này chùm buộc bàn chạc hành chỉ tốt bàn kê dùm lạp chẳng vì chìa rương ấy để lương rương tầng ổn máu cơ rôn tầy trong dùm đánh bí dập hiếp này cả miên vô thì sao mình đẹp sẽ cả rã cứ này rương để thả cua ta à khóc tại vì tôi chìa rương lỏ vô thì sao nếu bị chui đó ôi chật luôn anh bàn sẽ đầy sọc chẳng em mình rương đó là thật nạ thả ôi kì quay kì ấy ấy từng ổn nâng thế bằng thế không cùng nứt rương rào xìm xìm dương cục nha nâng mình từng đó kì cục đầy đông đầy vắng còn là kì bảo bịa dùm đầy ấy ta mình lo môn tình tối vừa ca tục là mình chăm bạch đó đông đầy đó tùm bong đó tùm bạch ấy thế đấy chứ nấy rương vô thì sao mình đệ sẽ ca rạ nâng vì cục cồng tăng bìa rương tôi tai nâng tơ cùng chăm bạch cô thấy đau từ rương chưa đâu đau từ quả hai đau từ chạ đau từ bên đây nhanh để cho nó việc gì đây sóc về ca lão mưa bẹp bồn á nơi thì cất ta cái lọ nên gom đất rồi biếm nó nghe nghe thôi bàn thấy bà dân mình sắp xa bị ru bồn bồn nó bọc đi xem mang sản phẩm cái này chẳng phải lấy cái này ngỏ chạy một cục chặt trong cái này cục chặt đại thà mưa đặt từ rương bánh bánh này bởi cái chì máu cô vẫn là lo đây một toàn vài dương bắt đầu việc tây chỉ đã mưa tới hạ đôi chỉ than nè mẹ để ọt thôn nó đôi chỉ on cái chi chuan mấy nhá cái này à lớp thằng nâng quân chạm bộ xe mà dương chạm mà ở cái chi chuan mà hồ chân tới rồi có miền ai miền vị thị xã tụt tuột to và ai khả đại cái này rồi dương thở miền bản nhà ấy tụt tuột nâng ca vừa bám nâng đại quân chạm cái này robiệp đọc sai cứ nơi tầm miền chẳng cái nơi tầm miền chẳng vấn đề tam bất và ông trung dùng đây là cầu thêm đấy chỉ nên cầu thẳng nên đây là nè bộ quần cào đại ca mình cào anh ấy chưa robiệp đọc sai người đấy nên đây là robiệp đọc sai ca mình khăn cào đọc bao giờ ưu tiên họ ta nè nung môi chi phạch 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 máu đau đầy dân nấy thôi một nhìn nhâm thấy mình tọp to từ bánh ai thua để nâng tuần chặt một bánh của mình này chứ bây giờ ai tọp to và nâng tọp to đòi mình khắn bàn ấy cũng chả anh nâng không đấy nhưng ngọt khắn ấy phần là dừng bộ sài cho mình
chia được biết bê ta chất mân chia rương khó thế cái nào mân chia rương khó thế đôi bóng truông dùm tay đọc sài chùm bùa à câu sạc cả priêm để chê bóng nữa nè mên bóng mân đọc sài tọp tù vinh nhé bóng đọc sài tọp tù vinh đôi ca bẩn dốt bên thật tực chân bê ta bóng priêm thế là cho bà kia đâm bài rộp chẳng tiếp priêm ai nhưng đâm tù lập nhiều hay cho nhiều kia mình hốt bà này nè anh ấy có chia được biết đọc sài rồi bỏ priêm mà sản phẩm vẫn chỉ cá tọp tới đôi mi ta chặt mình bên chỉ cá pra cũng hăng từ vinh để cái này chấn chen từ buồn cái từ chen chặt khăn bà dương cái này từ dương mình khăn to cái nẹ để đá cứ nẹ để khăn cái này nè hay nẹ để khi chi máu nó mình bọc cọp ta đá cái dương ai cái bự vui thôi ta bự cái chẹt lương mà dương dương miền làm từ phía ai kịch bán dương ត្រូវអត់ធន់ចំពោះរឿងដែលគួរអត់ធន់អានឹងរឿងអត់ធន់ចំពោះរឿងដែលគួរអត់ធន់ហ្នឹងអានឹងងាយធ្វើបន្តិចបានមិនសូវជាលំបាកទេឧទាហរណ៍ថាយើងធ្វើខុសហើយទៅគេមកថាផាច់ផាច់ផាច់អានឹងយើងខុសវាគួរតែវាសមណាវាសមគេថាទៅវាអត់ធន់នឹងងាយបន្តិចទេតែអារឿងមួយទៀតដែលពិបាកធ្វើហ្នឹងគឺថាអត់ធន់ក្នុងរឿងដែលមិនគួរអត់ធន់ นั่นอันนั้นเรื่องนั้นลำบากแต่ใหญ่ព្រោះយើងធ្វើត្រូវសោះស្រាប់តែគេមកថាផាច់ផាច់អានឹងគឺពិបាកណាស់ពិបាកនឹងខន្តីណាស់អញ្ចឹងបានជានៅក្នុងធម៌លោកប្រាប់ថាទី1អត់ធន់ក្នុងរឿងដែលគួរអត់ធន់ទី2អត់ធន់ក្នុងរឿងដែលមិនគួរអត់ធន់មានន័យថារឿងដែលមិនគួរអត់ធន់ប៉ុន្តែត្រូវអត់ធន់ត្រូវត្រូវអត់ទ្រាំដោយព្រះរាហុលអីលោកគ្រូព្រះរាហុលហ្នឹង เนี่ยดตัยยกរបស់របរទៅចោលទេប៉ុន្តែទៅថាឲ្យលោកយករបស់មកចោលពាសវាលពាសកាលអីចឹងប៉ុន្តែលោកអត់មានប្រកែកអីមកម៉ាត់ហើយទៅរើសរបស់ហ្នឹងយកមកទុកដាក់ទីកន្លែងដែលសំគូវិញដោយទឹកចិត្តទទួលព្រមមិនមែនគិតថាទៅរើសហ្នឹងដោយទឹកចិត្តថាមិនតបតឲ្យក្នុងចិត្តខឹងអីគឺអត់ទេមានន័យថាទឹកចិត្តលោកដូចជាថាកិច្ចការងារដែលយករបស់ទៅបោះចោលនោះដូចលោកខ្លួនឯងយក ត្រូវយកមកទុកដោយពេញចិត្តដោយធៀបទទួលព្រមត្រឹមត្រូវអានឹងគំនិតរបស់ព្រះរាហុលហ្នឹងគឺថាគំនិតប្រកបដោយយោនិសោមនសិការៈមានន័យថាគិតត្រូវយើងនិយាយចំថាគិតត្រូវតែកាលណាគិតត្រូវគឺធ្វើត្រូវហើយញាតិញោមដែលប្រឡងអីក៏អញ្ចឹងហ្នឹងហើយទៅប្រឡងមុនកូយើងត្រូវគិតមុនតែកាលណាគិតខុសគឺគូទៅខុសប្រឡងទៅគឺធ្លាក់ហើយដូច្នេះគំនិតយើងដូចគ្នាអញ្ចឹងកាលណាតែគិតខុស นั่งสกรรมภิพใจตั้งคือขอกนั่นโดยเฉพาะอย่างโดยព្រះរាហុលលោកគិតត្រូវលោកទោះបីជាថារបស់ហ្នឹងមែនលោកយកទៅចោលប៉ុន្តែលោកគិតថាទៅរើសយកមកទុកមកវិញមកលោកស្ដីឲ្យបន្ទោសឲ្យប៉ុន្តែរឿងនោះវាគួរតែថាលោកតបតទៅមិនត្រូវព្រោះរឿងនឹងលោកបានធ្វើណែហ្នឹងហើយប៉ុន្តែលោកអត់ធន់បានដោយសារលោកគិតត្រូវហ្នឹងហើយគំនិតត្រូវនិយាយយល់យំថាគំនិតត្រូវអាគំនិតត្រូវហ្នឹងមិនមែនគ្រាន់តែធ្វើឲ្យអ្នកដតីសោះទេតែ ទឹកដៅសំខាន់នៃគំនិតត្រូវគឺចិត្តយើងសពបុគ្គលគណៈណាអញ្ចឹងវាមានការគិតត្រូវគិតត្រូវទៅនិយាយក៏ត្រូវគណៈនិយាយក៏ត្រូវធ្វើក៏ត្រូវហើយយើងមានខន្តីគណៈការអត់ធន់ហើយក្នុងជីវិតនេះវាអត់មានរឿងអីចេះតែបានតាមចិត្តយើងទេគណៈហើយមនុស្សដែលអត់ចេះអត់ធន់នឹងឆេវឆាវឆេវឆាវហើយ มันสบานสกเอ้น้องจัดนั่งเวือกได้กระหายบุบบ้าจัดอุทธรณ์จำปีนามันเนี่ยจังมันเนี่ยนั่งอัดตอนเมาจังนั่งกูจัดกันนะเวือกอาเซอาซอเวือกดูเหมือนสู้ครูนซะโดยสารเรื่องมันจะอัดทนหรือก็ท่าเฟื่อไอ้น้องเวือกเป็นหยับเป็นเย็บเป็นหยับจังแต่หายจังเวืออัดจะอัดทนจมพัวการเงินการเงินแบบบ้าติดรถเจ้ากิสเดย์เอาติด ខឹងអន់ចិត្តវិជ្ជាវិជ្ជាឈប់ធ្វើការងារអីចឹងទៅណាអានឹងការអត់ធន់នឹងក៏ជាផ្នែកមួយដែលរក្សាសុខភាពផ្លូវចិត្តដែរវាការអត់ធន់នឹងវាធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យការអត់ធន់នឹងវាចម្រើនភិកច្រើនខ្ញុំកណាតាមដើមមើលអ្នកដែលនៅក្មេងៗជាឆាវច្រើនប៉ុន្តែពេលរៀងចាស់ទុំតិចទៅរៀងចេះគិតដែលចេះគិតចេះអត់ធន់ចេះយោគយល់ចេះអនុគ្រោះ ឧទាហរណ៍ថាមានរឿងអីដែលគេធ្វើខុសឆ្គងមកលើយើងអញ្ចឹងមិនចាប់ទោះអូតំណើទេអាចអត់ឲ្យលើកលែងទោះឲ្យទៅបានទៅក៏លើកលែងទោះទៅហើយ
dương nè nè ọt áo tô hỏi kê nè cứ chỉ nè bàn sọc của dương ọt spia phương nâng tam khuôn dương ọt ọt đi ọt phương nâng nghe xung khăn bông phót nó cứ dương bàn sọc khuôn dương chẳng hắn á chẳng không chỉ vật nâng chẳng bê khá về bàn toàn chất bê khá về bàn toàn chất bê khá côn thư tam vậy để dương thà chẳng tới con chào dương rồi còn nẹ cầu một quọp nó cứ trời chật mà dương bề khác cái thương mình trời chật mà dương để chẳng bề to là dương nó miền cả ọt khốn riêng tu lại cả là không chỉ vấn và miền ấy mới xây bên đằng tiền quần cha đại thà chia ai chia năm chia bá tệ tâu đường ọt khốn đằng tận đại có bá này ai thà ta thương mấy ọc rung chất nâng ai miên ca ọc thôn chả em khổng dì vật nâng đâm bấy cùng ai về chèo cháu hai là chèo cháu nâng để thưa ai dương cái đại cả hai nâng cái này cái này cô ca sầm khăn để nói mày miên ca ọc thôn tìm mối cứ dân trâu sqol tô này ca màn ọc thôn nè tô này ca màn ọc thôn nâng dân nâng tô này ca màn ọc thôn ấy cứ có thể họ thay nhật nhôm đâm tức mà cái siêu chân chọc thôi mà đá tức mà cái siêu với trời chùm này bê dân tích có đọc từ đọc răm này tì ấy bà này phục cái này và dân chìa dân mình chăm bình đông đấy đã từng bàn bay này tì ấy lược màu vĩnh tức nâng về mình bà phục nâng bàn thì nâng ấy cả nà bật tức mình phục hay dân vô mà sao rong mi mạch cả nâng ấy sao rong mi bò để phục từ tua tiền ấy tới mình cả trong cửa khuê tới cơ việc mình cả này chẳng dân khinh tô rồi biết nâng là bà dương mình ọt thôn này bàn thế là tập hòa mò tực nâng chẳng mạch biết tự chịa sao rong mi ọt cả nâng ấy trong cửa khuê bò để phục ọt bàn nâng ấy hay vô tới sao rong ấy ấy từ cuồn ấy tại đâu sao rong nâng có việc mình vật việc mình rửa nhộm để xa tực nâng về ọt cái đá về ọt bù anh đang tô muối để dương trâu kết hạ cả na bởi dương mình ọt thôn ta vì miền phò lại cả làng thầm nạp dương anh đang chẳng dương ỏi khơi tô pì ca mình ọt thôn nâng sánh anh đang chia từ đây ru của muôn muối để dương trâu sập xa pì tô này ca mình ọt thôn ta vì miền on trai ấy khá đo dương nàng anh đang cả na bởi dương pì cha nam ư tô này ca mình ọt thôn nâng anh đang cứ thả dương dương bị chan lại khơi tô này cả ọt thôn năng sẵn cứ thả sự đại ọt thôn bị cả miền này là cả miền này rồi bề chia bỏ ba cả là bộ nữa này bề chia bỏ ba cả là bộ để cắt lật để chia khăn tệ về ti tập bòi năng năng đầu ti bình chóp bề chia năng trâu bình liệt luôn đời xa tệ rô khăn tây tập bòi năng hoàn bản này xong qua thả khăn tây tập bòi năng lâu năng trong đây dân tới nâu nâng sắp tới chia nâu nâng trong chùm mô nâu nâng chơ ấy dân tới nâng tới tam bích khăn tay rồi bó tà bó nâng cứ nâu nâng đuống hạ bà rà tay vậy này cái này ấy đây tà bó nâng miên khăn tay rồi biếp nâng hay đấy bàn tà bó nâng miên khăn tay rồi biếp nâng bán tham mô bi tà bó nâng khơi tô rồi bó tô sạc nâng anh khơi tô rồi bó tô sạc bà sân chia tà bó nâng vật tu chù môi bà rê chia nâng ta nâng miên rừng ấy cả lại miên rừng ca lâm chá đây tập bò nung ngọp rồi ngọp bàn nung dâng mưa tới giờ biếp rồi biếp nung đôi chân thay tập bò nung on phần tam bết men on ấy cứ tập bò nung từ tuôn nơi gì đây sau nông chặt men tề cái này chẳng là cái đường khăn tay ní nẹt đè mình ọt thốn á ai băng prau rồi có bọc chàn bọc năng rồi có rồi hốt bê khắc vay tọp nia chẳng tề cái này tề hay đôi xa ca khoa ca ọt thôn nâng tự thua ở dưỡng nâng xa mẹ chật khóc nì dây khóc hai thua ông bơ nâng khóc chô cơ tiền miền nhùm mà nè nóng bạc làn tớ quận miền xã dù thông phòng hay rạp tới bác chì mũi nâng nè ốc tớ cọ lụa hay quận khăn á vô làn quận á xa ri buôn hồi chật cả nóng tụng chanh thông mây nâng quận cho máu mẹn cho từ mưa nè lụa từ cọ nâng đê cho từ mưa làm quạt tại quạt làm quạt khâu ấy quạt khăn quạt chê ấy chi ọt miên phê phì phơ đấy anh hay cho quạt nó chặt đai hai quạt miên côn pram của mùi nè nó và đặc nhom mẹn đi đang nhom khom chia mà đây lụa anh phải bọt một kia quạt đó chuột nếu khăn mặt từ mặt máu mẹn nè đọ cặp lớn bánh ta lụa tự cọ nó sạp tới cái này
ấy có chi tư buông sao mà tư anh nói là đời xa tề cầm hắn á dương dương khai thì chi bộ cô lên nơi cầu mà nà thì cùng cầm hắn hay cầm hắn nó nè mình chia dương ở sầm nhẹ trận chẳng ở phơi chẳng trong cõi cái chắc còn nó giờ tự đắc cục bà tư chẳng cua xa nè lụt tự có tới chia cua xa cầm prìa phúc hai cua xa bỏ qua tư bắt bong là nà cột cồn tầng ó à phúc nơi khăn nông cục chẳng tư hay nâng cụ thân nạc đời xa dương khoa nơi ca ọt thôn rừng rai tỉnh túi vấn tái đó là về đã cầm hăng nâng chồ tới vừa ở rừng nâng tới chiếc thống rừng nâng bực kịch tới ưu tư hoa thạc bạc làm nâng vừa dàng ọt dàng chớn ọt mà rồi rứt có bì rồi mình là nâng ọt vấn tái vừa ở vì niếc ảnh tà rái bì khổ sàn để nôm ở cao ức vụ đệ xa rây khăn nông chì vật nâng chẳng hạn càng khoa càng ọt thôn nâng chìa rương muối của thân nạc nông chỉ vấn ná về dễ ưu thật thật biệt hằng mài chẳng mài thả ôi mọc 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 cầu nâng á chẳng hồi cầu chìm xét cầu nâng khmer nâng hồi tăng pra từ vĩnh chung cái nát lọc chua bất mềm chẳng hạn đôi thác luôn an khuôn anh thở hồi mài sẽ đầy ảo chúng từ màu trong khối đi dùng luôn an chẳng hạn và nâng lõi trên một sông tục mà đài vậy vậy nhé ná chẳng chỉ vật nâng chăng về to là thai dương bậc khắng to là dương đọc liền tích săn của bạn này mình khó phê lên công khoản này kê khăn máu đã pra mà dương hơi dương tầm lãng dùm lễ dây ở khăn trên kia đã bệ cho nha kia nâng ập trớ ập ó thế ồ đôi chiếc sang đặc nha về hộp là đọc sẽ anh khơi nhé bởi kê nâng vừa pra mà dương hơi dương nè bị nứt mớ chạy bè đồ mớ là ta luôn dương nâng đau treo chai rồi có xăng rồi có bê rồi có tật nhận nghe nè hơi bờ thạch tục chật toàn bàn thế cùng ăn giấy đỏ khía để xa chật ở nâng sắn hơi trăm pê chật thì chết giấy có ở toàn hút pê đài à giấy khóc chỉ rương giấy để mình ai đọc khỏi bình bàn ta lọc khỏi bình bàn ưu thọ thật chê pra chê mai chê ở kia chân tư kia chê một bên chê tơ chê máu à nâng cứ than nôm khá lô chốc đạo lương tình ọc nìa nâng ưu thọ thật kê chê mà đà dương kê nẹ chê nâng vừa à crop kê chê nâng vừa bạp vừa khăn nâng vừa bạp vậy vì hạ đôi chị than nẹ nâng nữ bài mọt chú lẹ từ khăn nông nở ruộng chăng cho nó chụp lường chẳng sắp tới dương nè dương khăn khi chê mai dương chê mai kê vĩnh vì mà đừng thay dương tự đặt đáy cái này luôn chụp lường từng ọc này ta luôn chôn được ruột từng ọc này ta chẳng bán chia bọn xâm đáy bì rương nẹ đè ai tục chật khăn ba nắng đôi chì dương nẹ bạc rần tay hết rần tay nắng vì chết nâng thẻ chú hết bán này ai tục rần tay nắng ạ đòi thẻ chú bán á bởi dương dây xàm bánh vậy thân nhẹ đài khăn bên này ai tục cầm hăng bán vì hạ đôi chân thả bạc làm tới bi đường thẹn chư ru hết bên này ai chọn phẳng thì mình cầm ao làm nó thẹn chư ru bàn hay nè đài tục cầm hăng bán nó cứ mình mén chia mình nụ ón đấy chia mình nụ khăng tim mũi cứ nè lời chật khăn ruột này khăng tí tí ngày cào về chật để che dương ai rồi chân nhẹ nè nâng bàn nè nó chia mình nụ chăn trên cái cứ chăn chật khăn ruột này nè mình ấy phải thay tiết bằng chất lắm cái này châm nói lõ tức đây là cựu lực đang thảm để đại bình chốc rụt dươn mà nói thật lệ chứa nó chỉ vứt nè nâu nông rụt dươn nông bổng án của miền sơ vật tập hiếp miền sẽ đầy sốc mình slap hay tiếng luôn ai tiếng của mình slap anh đang bị giao này nè ba rụt dươn tại giang nam anh bị giao này ca bình chốc gì đấy đại bảo ông priếp thiếp tình nâng ca ba rụt dươn nâng cả đôi chứ nè năng ấy, dân sầm mai mưa thả pe đại sĩ đại cao đại dân mình ai tập ba nâng tao vì rằng mạch, nè biên rương cho ông nâng can ba tập bò nâng côn tia nhiều móc sầm bông của ba là bột sáp nông thọc chiêm, năng ấy, rồi biết dân thả mồi bị ấy thả mồi bị ắt ba nà cướp cướp à cầm hắc nâng ấy dân mở, ấy tao thưa rồi biết dân tao sầm lấp ở bột đo tờ bột luôn ai để không nhìn xem bảy màu nâng, và dân cất bị phao bị do rồi biết nâng tao ban tao rằng nè. Thì mỗi dùng công cái sọp của bơm thì bị chọp cục nè hết ấy ban dương mình trong ọt thôn tập đi bay nhiệt tì nắng hết sọc chặt chọp cục
chỉ vật rồi có đọc hay chăm ấy chẳng thể bây giờ trăm tập pi bây nhiệt ti hay đấy mình prom hay sọc chặt vô ở đây cục rộp chăm năng anh đang đợi chăm cứ thay dương trâu bình chốt à cũng hơn năng bán cứ thay sẽ đây sọc nông chặt dương năng cứ sùng khăn chiêng chiêng ở bây giờ được không nè cái nào nè nè ông quân chẳng mình tham mình ao to mình nên tham mình ao chảy to bé lại tọp chắc tọp to chắc bên này tọp to đòi sân tệ vị thí đòi tật chặt tật chẹt tật chặt nó ngọt rồi ngót vậy miền hạt phó hai bờ kia vậy mọt hạt phó dương thở tật luôn dương nó ao chi mình nuôi miền hạt phó hết tật chặt mà tật chặt chẹt anh nâng bàn chia nẹ để miền chơi chùm nẹ bên bờ cọt mẹ nẹ để chia cái khăn trên cái mua thả nẹ nâng nâng bằng anh nâng chạy nhẹ chạy cái này chẳng đầy sạp bìu thì dân khai ổ quân chăng sọc sọc hãy nâng ổ quân cả là quân chăng nhận nhu tặng ổ để bàn tạm bàn sạp đạp thì phải gọt quân hiệp dưới vật hiểm cả là thằng hiệp tặng bì bóng sông thoại một cụm tiết.